Zeliangrong gu chelai ge sport ta ra hangge tat la de. Zeliangrong gu sport chelai, Zeliangrong. Nai ra pi. Namai, ai ka online te lu zai kau sing lei, zai kau wang lau kacheu ze, dega ze ni lu zai lei. Gu motto le ngau de, gu motto le ngau de lei. Kaheruabe gene, keduibe. Zai chidine anui gu motto ze, anui pebâm kesang, kesang si ge, every corner, museum le la de lei, chiziegene. Nang ka, nang ka chu sau ra mei, mak kane nang chi sau mei, nang ku ta tew mei, anui si ta mak lei, nang chi suppose ziegene namai, ai organize tew ze. Anui, corner corner ge bam bam su collective lu lu ze. Nang ka, nang ka chu si ai ra, nang ka kaningbe si ai ra, leaderme lui si ai ra, zaine leader, nang dai kau kaningme kacheube, lui si ra de lei. Asine namai, ida haimena ta su ra suage, kedui ne ku mai ha. Haimena kum de mai ku. Hei, Hera keta leine ge pampau. Bebe lei namai kedu nang kibe kehungbe kanggiabe ziegene. Anui ne bepi bang gene, nrang ai ze bambe, namai gene mipui. Ising kedu nang ne anui hangge tinai mipui ge pei gai bei. Tokeu lei, anui aige Hera heleume, kesingme, hename. Anui hangke rei kechu zu si gai ra, anui hang, anui suitew ntha gai ra, zaine anui kaningbe, hangke rei ke kaningbe si gai ra, chize program tew gai ze nrang gai ze, wang gai ze bam leine dage. Hera nang ne, nang gu ge gat maibe pei gai lau zaine, anui gu activities, volleyball. Zeme Olympic, Assam, Manipur, Nagaland, arise and win. Di buame nung chu lau, hechi keria ra hang o. Henai ra hang re lei, ke i puapeu kera, mina leu de de, sure gui kap la lei. If you love your people, do work, serve something good. And then if you love your people, say, speak, tell something good. And the more about, if you love your people, give something precious. Zeme Olympic, it's a time and grand stepping stone. Zeme leu di ram hesu ke i za anui lungning de i sut lang se bam lei. Anui bua i anui lungme se i tewbe ta leine du ngau ke zei kesang lei. Team versus NDYC. Good. Good, good, good. Service pe mi lei. Good. Good, good, good.